don't leave. Glory to Jesus. Mara ngifuna ngoba I know and I understand into yoba umkhosi ekhaya sowulungisile. Ani angazibona noma ukhona umuntu oyivale into lishumayela okanye shumayela lonto. Ngoba ngenye imini indoda kaThixo ibonisa umfo ehamba nayo. Umfaka bonke inyambalala ibahanqile wanakhala lo uyantatazela lo indoda kaThixo enakhala ithi Nkosi lo mfo ngiyacela Nkosi akabona ngicela Nkosi umbonise uba umkhosi ekhaya sowulungisile kodwa unenqwelo zomlilo. Haleluya. Ayingomkhosi nje ngoba umlilo ufalwa ngomlilo. Hayi mama, umlilo ufalwa ngomlilo ekhaya. Umlilo ufalwa ngomoya ngamazi nina bafana. Hayi umlilo ufalwa ngomlilo ekhaya. Ufalwa ngomlilo ekhaya. Uthi Nkosi bonisa ithi iBhayibhile lo mfo othaqhuba ngokuthandaza ngoba bazalwane ifaith engike ngifunde ngayo iyathandazelwa. Uyakwazi ukuthandazela umuntu kuba Nkosi makabona andivanga ngamntu lento ngithetha ndifundiswe nikhona bazalwane. And faith iyaplanta iyatshala. Ifaith uthi uyesixathetha ngayo ukuze ndiyazi uthi uyexathetha ngayo ifana nekhozo lemustard. Haleluya. Uthi ustarta kwinto engangekhoza. Bona ukhozo lomathatha into encinci kakhulu. uYesu akafuni ifaith enkulu ngoba ifaith emntwini bazalwane iyakhula kodwa kufuneka ibe khona. Nikhona bazalwane ngoba abafundi bakaYesu xa befika bathi kuye emva kokuba bexoxa bathi bawuvuye siyashota mani according to le ithethwa le ndoda bathi kuye Nkosi songezelele. In other words xa bathi Nkosi songezelele usho ukuthi iyakhula ifaith ifika ingaka inkcenkceshelwe ifaith inkcenkceshelwe ikhulu ifaith. Glory to Jesus. Hallelujah. And the faith tasekhulile akukho nenye into enozime phambi kwakho uthi uYesu nentaba ungayikelela uthi intaba suke ecaleni uthi uYesu ngasuka intaba ngasuka. Oyini maqela kancetha Nkosi kulemizuzu akushayela uthi uYesu yanqoqa bayamvusa bazalwane bathi ngimfundisi vuka futhi awuboni siyashabalala. Ithi iBhayibhile bambe le ndawo yafuna uYesu khalimela umoya odubulwane ngoba ulwandle lidutshwa ngumoya wakhalimela umoya kuqala wathi ugqiba kwakho ukhalimela umoya wabe sesithi wena lwandle ngoba sengigqibile lento ukudubisayo ithi tu athule kodwa kukhona into endifuna uyibambe kulapho sawuthandaza. Uthi uYesu xa ebuyela kubo uyamsikelela ndawo uthi abazalwane luphi ukholo lwenu. Hayibo luphi ukholo lwenu. Akabuza apha amandleni akabuzi bani bangapha akabuzi baba ukuthi luphi ukholo. Ngamanye amagama uzama ukuthi uYesu uba ngaba beninokholo ngenuwuthulisile lo moya. Haleluya. Lo moya lo udinga ukholo cha thule. Our God is able. Is able. Xa nifunda le vesi njengoba ngifunda le vesi eyizulu
uYobi akazange abone noba bekukho inhlanganiso, akanga abone nix, but uYobi into ayimengayo ifaith. Wayeme ngokholo ngoba uthi ndiyamazi umhlawuleli wami, ndiyamazi mna. Andihambi noThixo ondiyamaziyo, ndiyamazi noThixo ondihamba naye. Unako. Hallelujah. Bazalwane bam, ndingamelisa. Cela uqobo. uThixo akakwazi unyamezela xa ibona ukholo emntwini. Ukholo limuvisa uThixo ehlele ezulwini. Ayikho into emuvisa uThixo njengokholo. Ukholo alohlulwa nto. Ukholo lungadudula nantoni na. I don't care noba zi-specialist zogqirha ebezugabuzile zathi unento ethile, kodwa loo nto banyanisile kuba bayifundele le nto bayithetha according to abantu. Nyhani ayinawusuka, ayinawusuka. Kodwa xa kuvela abantu bokholo, glory to Jesus, xa kuvela abantu bokholo, hayi Nkosi yam, ayikwazi umelana nokholo, ayikwazi umelana nokholo. Kodwa kuvela abantu bokholo, ibaleke ngokwamandla okholo. Ithi iBhayibhile njengoba uThixo enqulwa abantu, khona amadoda amakhulu anqula, izidalwa ziyamnqula, kuthiwa uyingcwele. Ithi iBhayibhile kukhona iinyosi zihleli ngohlobo. Azinabanga iinyosi, zilindele anything, zizi-ready for uba zithunywe nanini na, ngoba izulu liyayazi uba bakhona abantu bokholo emhlabeni. Bazalwane, hayi man, bakhona abantu bokholo. Izulu limamele le conversation ngathi bakesile. Yini madoda bangasiphoxi ngoba sifuna ukubonisa lokumkani, mara asikwazi ukumbonisa lokumkani until sifumane abantu befaith. Glory to Jesus. uThixo ezibangithetha, thank you Holy Spirit, akakwazi uthetha ngoba abantu befaith bambalwa. No, akakwazi umuva, akakwazi ukwenza, akakwazi uoperator ngoba abantu befaith bambalwa. Kufuneka abantu befaith abazawuforce izinto, not izinto eziza kwenzeka ngokwe-grace, mara abazawuforce izinto, because ukholo luyaziforce izinto. Ukholo, niyadiva bazalwane, ukholo luyaziforce izinto. Ukholo, I remember uYesu ngenye imini uyovusela intombazana usahamba, kukhona intombazana uthi walibogama inkosi Yesu ukuba ngaba, ithi iBhayibhile yangena ifaith ukuba ngaba ndingachumisa ingubo yakhe, and banyanzeleke into yoba yona yayixutha impiliso, zange inikwe, yayixutha ngokholo, because xa unokholo you have a right. You have a right for the call. You have a right. Funeka uyazi uba once you receive ukholo, you have a right. In other words, to have something, you need faith. That's all. Our God, look, I'm not going to what is able. What you long for? These are the 2 men against all of them. Yadiva bazalwane, yayithetha ukusho ayisho kodwa eBhayibhelini. Uzawulisindisana
kule nto ndizawuyenza kuba kunomlilo ndizawuphinda phinda. Incwadi Ephesians. Niyadiva abazalwane? Bantu abazalwane hayi. Omathi ngathi nombono wabo manje. Asingathi nombono wabo. Ngathi babencumile futhi babengekho masama. Ngathi babencumile futhi hayi. Thina othi thina. Endi uzuqonda abazalwane babekholwa. Babemqinisekisa uba uThixo unakho. Kodwa noba kayenzanga loo nto thina ngeke saqubutha koThixo bakho, kodwa yena unakho. Glory to Jesus. Kodwa noba kanosindisa ayizusitshintsha loo nto uba soqula koThixo bakho. Yazi loo nto. Monyane wambonisa izulu likhulu. Andibonisa izulu, bantu abafana batsho, Monyane andibonisa izulu likhulu. Sithi abantu abathemba izulu ngohlobo emhlabeni, abantu abathemba izulu ngohlobo emhlabeni, abantu abathemba izulu. Hey, baleka nabe family, ongena nabo. Bathi bengena, bangena la ndoda seyiphakathi, iwababhila amandla omlilo. Haleluya, iwabambile amandla omlilo. Umlilo ukhona wona kodwa unamandla. Abanjwe yilaa ndoda. Umlilo ukhona kodwa ubanjwe yilaa ndoda. Yes. Ukuba uYesu uyothandaza ebengathathi noba ngubani. No, bonke abantu ahamba nabo ngamakhono, but ebengathathi noba ngubani uYesu. Ebewachuza amadoda ahamba nawe sathi athi wena nawe asambeni. Ngiyadiva abazalwane, wenzani uYesu? Nowayepolitiki kanjani? But uYesu wayekhangela amadoda asele khulelwe lukhono. Lana amadoda ukholo lwawo solukhulile. Basabe madoda. Balibonga lokho serious. Ngoba listen very carefully. Ngoba esasifo bayakuso sinamehlo siyabona. Siyaphefumula. Xa bengena siyajonga. Ngiyadiva abazalwane. Ngani vela Timothy ke safunda ngayo ngenye imini. Le imazwi Yesu namandla. Khona iDimoni kuze imazwi Yesu namandla. Yathandaza ithi iBhayibheli yaguqa ngamadolo la Dimoni phambi koYesu. Yathanda yaguqa ngamadolo ezandla. Yathi Nkosi sincede ungasithumele ezonzobile. Nkosi yami ungasithumele. Ngiyatele sithumele noba kwezakho. Thandaza mathi. Ndakhumbula futhi glory to Jesus ivesi yake yathethwa uyakobe namadimoni yakho. Ndiyadiva abazalwane, uyakobe namadimoni yakho. And kwanyanzeleka intoba wathi no into enamandla kakhulu apha ke lukholweni imisebenzi. Ngoba bathi unokho ithi iBhayibheli ngathi mhlawumbe athi umuntu sibonisa imisebenzi yakho. Our God is able. Our God is able. Isifo siyajonga, siyabona. Khona iDimoni zakhe zagoloza zathi ningobani nina? Siyamazi uPetros, siyamazi bonke abantu ngabona uPaulo, siyamazi noYesu, siyamazi ningobani nina? Isifo asimuviswa nje into ephuma emlonyeni qha, but isifo simuviswa lukholo.
olunamandla. Uthi uYesu ngicela sengiyeka bazalwane. Glory to Jesus.